Mam bach, dyle ti fod i clywed Rhys yn sgrechen ar Nemesis? Ie, ond pwy yn oblivion da'r gwaith? Oedd y gore. Faint o weithio athon ni arno fe? Oedd e'n anhygol. Yn union fel sy'n ti'n hedfan. Fel Superman. Swnio'n cool. Treni nes i ddim cynilod o'ch hilo. Wel, i'n agor pwynt undeb credyd yn yr ysgol pan mewn ni nôl. Chi'n gwybod beth ysges i? Os agoron ni bwynt casglu undeb credyd yn yr ysgol, gall gyfraniad ennill bagloriaeth Cymru a gwobr di Caeredin. Be ti'n feddwl te, Jim? Ti eisiau helpu? Dim ond os gai i agor cyfri cynilo? Na, dim siams. Oce. Reit, jobs cyntaf, ffindo gwirfoddolwyr a hyrwyddo.